singahluleki ukudumisa sengitshela nalolo thibuma uma sidumisa nelalela wesihlobo sami noma singaswengela ngize ngithule ngifuna nive kahle angifune igama lilahleke kunakabili yabona masingene ndunyisweni siyahlanya nje mfundisi makathi siyadumisa uvele uthetha enhlitweni ngoba lengoma le ayisingoma nje yakini ifana ne-national anthem yalapha kaNcongwane siyamdumisa enesisho lokho hayi lengoma ngifuna kahle akakayidambeli indumiso kuthi ulayela mongamdumisa kunamakhemuki nakaqamuki indzaba letho yendumiso yinto yokungena kuye mangakayenda utincisha wena kanti yena ufuna mina uyadunyiswa mane udumise nangeDinyembethe timoti qangele uthi ubuye ekhaya uve ngathi uqhamuka ulight usuke usimba uphele ayizange utshele muntu kodwa mawubuya ulight uve kusinyelo sekuyahambeka kungako ngathi mina phela dinginga tetho atifani unalabayo lebake baba kule nkinga lokuyo baphomite ma-society kodwa buka wena uthi noma kuyo usala lento yokuthi hayi engona kusahambeka lalela lothi hlobo tami emandla ngoba akuJehova asibophe ngemandla sithandaze kunasathandazeni uthi uyathandaza uve ngathi babeke sathanela umkhulu eceleni kwami namthandaza uyangolotela le nkinga emandla akekho ekiyekeleni kodwa emandla asekuqhubekeni gijimani bafana gijimani bafana nini noma seningobani bafana lohlala nibafana ukenani bazalwane lesikhathi tibaluma letinyoka Jehova uthi Moses lele tibaluma lithi iBhayibheli thathi nesihlu wathi wena ke enda ifake amen yenda inyoka yethusi uyiphanyeke lapha lele tibaluma ngowe bazalwane atisiwa ifake Moses kutathi laba mabaluyo emehlo abo mabangawabhekisa laba batophila hlalani phasi baba bafana baba tiningi letinyoka tinesihluku Jehova akalansi lentuki ya Moses idoti gwinya induku ikhona Moses uyifake open wakaqeda ucreator ifake uyiphanyeka lapha uthi
Matibanu. Yes. Abakasabugiton. Abamubeli. Yes. Kahle Jehovah. Uthe Moses inkinga ayisithi inyoka. Inkinga akusibuthi leti inyoka futhi tibuhlungu. Inkinga ngulamehlo abo. La abheke. Lalela wasabo sam. Emehlo akho abheke. Saphatani. Lalela yasuse emehlo enu kule problem. Solution will manifest. Bapegephi nibhekephi wendekani ngaleti nyoka letincane letibaluma wendekani bazalwane ngaleti letibaluma lalela ngilonjela isimpule into yasathana Sathane wasusa amehlo akho kuwe uyasuka kuwe lethatha inyoka azametife kodwa daqasuka umuntu sibhizi simhlukumeda sibhizi simthova akasinaki kunaloko siyamthwaza akasibuki nokusuka ubheke lapha Jehova aze athi enda ifeni Ungusibeka funa kususa namehlo akho. Wasusa amehlo akho kuleti inhlungu zakho. Ngoba sewubheka yena. Athi ngoba umphanyela. Ngavela ngathola ubufakazi. Oh my God. Walena emthini. Oh my God. Emthini wehlazo. Akanasono. Jesus. Yet to Pampero, Domino. You will go down, accelerating him. Lamego ah. Nambi akona benjumaye. Nibendelele example lenike nganendela yona nana. Ngithi bekhona melusi. Alusetive. Wafika isikhathi sedrought. La ma-fields angasase green. La noma uthi ubheka kubhitshani sebushintshile ikhala sebubrown. Praise be to Jesus. Wathi uyabuka melusi imvuthu yakhe sethi yazaqa. Athi sadi ngoba ema-fields kumbe lutshani akusesekho buhlata. Hamba wena pha Afrifarm. Ekoporas wafike wathenga leta kuko leti dosmotfakile ubona lokuhlaba wabuya kwemvuyinye wafike wayifaka leti kuko tayibheka leti oh hey maye umuhle yakufanela yathi mayisuse mehlo ayo ulaba yabheka phasi Yabona lotshani buhlata yakala yasha inkinga yena akusikuthi idla tshani lokuhlala uthi idla tshani yona itifida ngetshani wayibona umelusi ukuthi awunayiseyadla wahamba wayothenga in bulks wabuye watifaka tonke dabuya dadla tidla lotshani obubrown kodwa inkinga ngendlela setibibona ngayo lotshani le vision yato seyishintshile The reason why betibona ushile ubrown. Wafaka tibuko tibona sebuhlata dasha. Eno le yawulekelela wena. Eno le yawusinta impilo yakho. Eno le yawusita wena. Kushintsha
yawuqala kushintsha impilo yakho. Ubonani impilo yakho? Bonani impilo yakho? Bathi Jesu, Lazarus Jesu soyanuka. So na 4 days. Lesiko labaJuda liyavuka. Vele umuntu wesikafila na 3 days. Kusho ukuthi akasakuma akasasoze avuke. Ngabo babese bayanqwa. Wathiwa soyanuka. Wabuya Jesu makakhamu. Wethe namada. Wasikube bewukhona. Bekangeke afa. Makafika kuMaria uthi umbekele, kumbe nimbekele. Simosi masasitihluphi. Sephelile. Lokufa kwakhe sekudlulela ekufeni kwenkolo, kwadlula nasesikweni lebaJuda. 3 days is gone. Inkinga Maria. I'll understand. Mine. Ngingukuvuka. Nokuphila. Bathi hayi ngiyathi Nkosi ukuthi utovuka vele. Lesikhathi bonke sebavuka. Njengoba you are too spiritual. Kanti ufuna ube lawe. Amen. Oh my God. Athi lalela, utshela ukuthi nimbekele. Ungasazi unephila. Akafika khona. Akasaphothe amavesi lamakhulu. Akasavula imibhalo. Uvele ubuka abantu lebamlandzela. Makababu uletha ubufakazi. Uthi Nkosi sengenela nethi ukuthi babone. Mina ngiyathi ukuthi sowufile. Wena usezulwini. Ujika uphela tu. Woo! Shapata. Lazarus. Come out. It's a bad man shoes. Easy. La shiastu. Ngena phakathi ethuneni. Ngoba phela Jesu bekangenalo nelithuna. Bathini bafundza iBhayibheli. Jesu bekanganathuna. Amen. Lethuna lekafakwe kulo. Labolekwa. Amen. Lento ebolekwa ikhulu ngoba beyisho ukuthi vele angilidzingi permanent. Ngoba ngongena ngiphithi ngiphu. Thiwa belajohan. Wase Arimathea. Even one of the 12 lebeka hamba nawo. Kodwa lasela yobonekwa. Wathi makafika wena ngaphandle. Wathumela izwi langena phakathi. Lithi wayenguqotelwe. Njengesiko labaJuda. Makayobekwa. Kunetindwangu tenine. Kodwa esingalifika. Hey, my God. Ukhona nondwabo. Baba mama bebikumo. Ichi. Fula bombumo. Mrole ngawo. Sewuyade pass. Fasafilo le pass very tight. Donsa nje kube lifindo. Donsa. Amen. Lithi wayeqoqotelwe umzimba wonke. Kodwa bazalwa makungena izwi ethuleni. Izwi lafika kuye. Lathi Lazarus, come out.
wanaoswaka ngesi wena, wanaoswaka ngesi. Siyaphana sobe siyakhuleka baba ngalonto Jesu Kristu. Siyakhuleka ngologolo weqiniso. Siyakhuleka ngologolo wenamandla. Yehla uNkulunkulu wethu ngosebenzelana. Yehla mdala wesulu emhlaba. Ubesewula amahopho. Egameni nasegazini. Baba siyathandaza. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. You are worthy, Baba, to be praised. Lord, you deserve the best. Ufanele Baba lukhulu. Ufanele Baba wekhosana. Siyabonga mwana wethu, siyabonga uNkulunkulu wethu. Impela Baba ufanele ukufundiswa. Impela uNkulunkulu wethu ufanele ukuphakanyiswa. Elakho isibaba, isibane. Elakho isibaba, lingemandla. Siyabonga mwana wethu ukukhuluma nathi ngale ndlela. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu usikhumbula. Elakho isibaba livula abafanile. Elakho isibaba likhuphula ama-situations. Elakho isibaba sekukhulunyiwe. Kuthiwa lesi simo si-permanent. Elakho isibaba liyaguqula. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Dwana lethu. Elakho isibaba eliguqulayo mayagcwele. Nalesi sikhathi kuyathandaza. Akukho ngaphakathi kwethu ozohlale boshwa amezwi. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.